hla, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Matthai a tumpi 6 a fate 1 in 6, 16 in 18 tiang. Biaknak lam ih thil ṭha nan tuahmi hi mi in in hmu hai seh, tiin mizapi hmai ih tuah lo dingin ralring uh. Cuti ih mipi hmai ih nan tuah ahcun vancung ih a ummi nan Pa ih hnenah ṭhatman zianghman nan ngah lo ding. Curuangah mi tlasam hnenah thil pakhatkhat nan ṭhen tikah mi titer aw pawl ih sinakok le zalamzin ih an tuah vekin tawtawrawt tumin uang aw hlah uh. Annih cun mipi pawl ih lom dingah an tuah, fiangten ka lo sim. An ngah dingmi cu an ngah ṭheh zo. Sikhalsehla nannih cun mi tlasam nan bom tikah nan vorhlam kut ih tuahmi kha nan kehlam kut ih theih lo dingin va tuah uh. Cuticun a thupten nan tuahmi a hmutu nan Pa in ṭhatman a lo pe ding. Thla nan cam tikah mi titer aw pawl vekin cam hlah uh. Annih cun mi hmuahhmuah in in hmu hai seh tiin sinakok le zalampi ah ding tahratin thlacam an duh ngaingai. Fiangten ka lo sim. An ngah dingmi an ṭhatman cu an ngah ṭheh zo. Sikhalsehla nannih cu thla nan cam tikah nan innkhaan sungah lut uhla sangka nan khar hnuah mithmuh lomi nan Pa ih hnenah thlacam uh. Cule a thupte ih nan tuahmi a hmutu nan Pa in nan ṭhatman a lo pe ding. Rawl nan ulh tikah mi titer aw pawl vekin riahsia mithmai in um hlah uh. Mi hrek in rawl an ulh kha mi hmuahhmuah in in thei hai seh tiah an mithmai in an langter. Fiangten ka lo sim, an ngah dingmi an ṭhatman an ngah ṭheh zo a si. Nannih cu rawl nan ulh tikah nan hmai phiah in nan sam tla ṭha tein hriat uh. Cuticun zohman in rawl nan ulh kha an lo thei lo ding ih mithmuh lo nan Pa lawngin a lo thei ding. A thupte ih nan tuahmi a hmutu nan Pa in ṭhatman a lo pe ding. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, kan Bawipa kan Pathian in lungawinak, hnangam daihnak, lei thluasuah van thluasuah famkim lo pe hram seh tiah thlaza ka lo camsak. Tuihsun ni tiang nunnak damnak in petu kan Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thiang thangṭhat tlang uh si. June thla ni 17 tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Matthai bung 6, cang 1 in cang 6, 16 in 18 tiang a si. A thupi bikin pathum in zir ih a hlu peknak, thlacamnak le rawl ulhnak a si. Tuihsun ih siarmi sung ihsin kan thulu ih ka hrilmi cu Pathian mithmai zoh in hna ṭuan uh si. Khrihfa kan sinak ah nitin kan nunnak ah ṭhatnak a phunphun in kan tuah thei. Cumi ṭhatnak kan tuahmi phun tampi lakah tuihsun ih siarmi sung ihsin ṭhatnak pathum Jesuh in in zirh. Cuih ṭhatnak pathum khal cu Pathian mithmai zoh ih tuah ding, ṭuan ding khi kan rak si. Minung kan sinak ah minung ih mithmai zoh ih hnaṭuan le ṭongkam neih hi a rak olte ṭheu. A hmasa bik ih kan van zoh dingmi ah a hlu peknak thu a si. Jesuh Khrih in ziang in ti tile, a thupte ih a tuahmi a hmutu nan Pa in ṭhatman a lo pe ding in ti. A hlu peknak ah hin phun tampi in kan pe thei. Theih ol bikmi cu sum le pai, paisa in a hlu kan pe ṭheu, bomnak kan pe aw ṭheu. Cun kan neihmi thilri khalin kan bawm aw ṭheu. Ei le in khalin kan pe aw ṭheu, kan hlawm aw ṭheu. Cu lawng si loin minung ih kan fimthiamnak tla kan hlawm aw thei, kan ṭuanthiamnak, kan hnaṭuanmi khal kan pe thei, mi hrangah a hlu kan pe thei. Kan caan neihsun kha mi hrangah kan va hmang, kan awkam in thazaang kan va pe, hnemnak kan va pe, cu khal cu mi hrang ih a hlu pe kan si. Cuvek thotho in kan thilri neihmi maw, sumsaw sumpai maw, kan ṭuan theimi thazaang kan va bommi maw, ziangtinkim khi mi hrangah a hlu pe rero kan si. Cumi hmuahhmuah cu a sunglawi zetmi le minung kan sinak ah siseh, Khrihfa kan sinak ah siseh, nitin ih kan nunnak ah kan ṭul zetmi a si. Ziang ruangah a hlu pek awk a ṭul, ziang ruangah bom awk rero a ṭul kan ti tikah, leitlun ah hin zohman a famkimmi kan um lo ih, kan theihmi, kan neihmi, kan thiammi khal le kan bang aw lo cio. Pakhat ih a thiam zetmi kha pakhat in thiam lem lo ding, pakhat ih a neih zet kha khattalei in a nei lem lo ding. Cumi tete kha ṭawm aw thiam, hlawm aw thiam, bawm aw ton thiam ding hi leitlun ih kan ra nunsannak a si. Cuti vek ih mi hrang ih kan tikcu caan maw, kan awkam maw, kan neihmi maw, kan thilri, sum le pai maw, fimthiamnak maw, thazaang maw, a hlu kan va pek tikah Jesuh Khrih in ralrinnak in pek. Bawipa Pathian in thei hmaisa seh, ti a si. Kan ṭhatnak te kha mi hmai ih tarlang rero a ṭul lo, cawngia rero a ṭul lo. A hlu kan pek tikah kan hmin cazin sung ih a tel tengteng siherh le mi hmai ih von than ta ih mi ih kut bengnak, mi ih lungawinak kha a hmasa bik ih zoh ding a si lo. Kan thil ti thei zet te kha Bawipa Pathian in himi hi i pe ih ka lung a awi ih ka kiangkap ih a ṭulmi hrangah a hlu ka pe siang, ka hlawm siang, tiin Bawipa Pathian mithmai zoh ih petu, hlutu kan si ding hi kan thluasuah a tum sinsin theinak a si. Curuangah a hlu kan pek tikah Bawipa Pathian in pe thei ding dinhmun ten i pe, i coter, ka ti thei zet te cu mi hrangah ka pe rero ding tiah Bawipa Pathian ih thluasuah kan comi te kha von zoh hmaisa in, von thei hmaisa in a hlu kan pek, kan bawm tikah ṭhatnak tampi a thupte ih ṭuanmi a hmutu Pathian in vancung ramah kan ro sunglawi kha a tamter ding a si. A pahnihnak khalah thla nan cam tikah a ti. A thupte ih a tuahmi a hmutu nan Pa in nan ṭhatman a lo pe ding in ti lala. Thlacamnak khal le Khrihfa pawl ih nitin kan nunnak ah kan ṭul ringring, kan cam ringring. Cutikah kan thlacamnak hi tulai hrekkhat tla cu zingpit ah mahte ih biakinn ih cam ti si loin mic thawn, sound box le speaker thawn napi ih au rero le kiangkap ih theih thluh ding ih cam rero. Voi hnih khat tla cu khuavang hlan ih mic le speaker le sound box thawi inn lak ih an au, an kiau, thla an cam tikah kiangkap hman hnahnawhnak a pe lam. Kannih in thla kan cam tikah Bawipa Pathian mithmai zoh in kan cam ding. Kanmai hrang khalah siseh, midang hrang khalah siseh, kan thlacamnak hi zapi hrangah thluasuah si ringring seh. Kan thlacamnak kha mi hmai ih langter rero ding le, khi nu, khi pa cu thlacam a zuam zet ti ih langter rero kha a ṭul lo. Pathian mithmai zoh in kan cam ding ih kan khawm ṭheu ding ih thlacam a zuamtu le a khawm ṭheutu le taima a suah theitu cu mi khal in in hmu ko ding, an hmu ko ding. A thupi sawntu cu minung ih mithmuh hmaisak hnakin Pathian in kan thlacamnak kha in hmu hmaisa seh. Pathian hnenah kan thlacamnak kha pe hmaisa sawn uh si. Pathian mithmai zoh in cam uh si. Kanmai hrang, kan innsungsang hrang lawng si loin kan rampi hrang, leilung tlun zapi hrang, mi zapi hrang ih thla kan von cam tikah kanmah rori khal cu lakah kan tel ringring. Curuangah kan thluasuahnak tumpi vancung ram ih a ṭhanlian theinak dingin Pathian mithmai zoh in thla cam uh si. A pathumnak cu rawl ulhnak in ti. Hi rawl ulhnak khalah ulhnak timi, supnak timi hi a phunphun in kan hmu thei, kan zoh thei. Rawl pakhat lawng a si lo, ei le in, inmi pawl khal a tel ding. Cuihsin kan tuah duhmi sup awk rero khal khi a tel thluh. Ulhnak kan ti tikah sup awk theinak si. Kan tisa in tuah duh sihmanhsehla a ṭha maw ṭha lo ti kha ruat in, sual a si maw si lo ti kha cekfel ih sup awk rero dingmi hi tampi rak um. Curuangah kan sup awkmi hmuahhmuah, rawl va siseh, ei le in a dang khal va siseh, Bawipa mithmai zoh ih a suptu, a ultu kan si ding hi a pakhatnak a si. Cuih kan ulhnak, kan supnak cu midang khal in an hmuh ahcun hmu ko hai seh, in lawm ahcun in lawm ko hai seh. Sihmanhsehla cumi kha nambat pakhat a si lo ih Bawipa Pathian tu in in hmu hmaisa bik seh, in thei hmaisa bik seh. Curuangah a hlu kan peknak ah siseh, thla kan camnak ah siseh, rawl kan ulhnak ah siseh, ziangtinkim ṭhatnak kan tuah ah hin Bawipa Pathian mithmai zoh in ṭhatnak kan tuah ding ih kan kiangkap pawl ih minung par khalah Bawipa ih mithmai cuang in kan hmu ding. Bawipa ih hmuihmel a kengtu an si ti zoh thiam in, hmu thiam in thla kan camsak, a hlu kan pek, ṭhatnak kan tuah tikah vancung ram ih kan sunlawinak cu a tum sin ding, a karh sin ding a si. Bawipa Pathian mithmai zoh in nitin nung tlang uhsi. Amen. Maw ka fa aw, ra kir sal thlang aw, ka lo hngahnak caan a sau ve. Lungsir mitthli thawn ka hnenah ra kir aw, tiin Bawipa Pathian aw nem ka thei. Fa patlang lo an inn in suah cun leitlun nuamnak phunkim cen in a nei hmuah a cem cun vok rawl pawl kiangah siraw in a pai in a ngai ta maw? Ka timtlami zohman ka hnong dah lo, an hrangah zaangfahnak ka nei. Thilri phur ih zonzai tuartu pawl hnenah colh hahdamnak nuam June ni 17 ni cu Saint Emily de Vialle ih puai ni a si vekin a thuhla ka run sim ding. France ram thlanglam ih hlanlai khuapi Gaillac ah kum 1794 November ni 19 ah ṭih a nung zetmi ral do awk caan ah ṭihnungza lakih Narath kan lungawi puithiam, puithiam ti thei lo dingin Narath cu a ṭha. A cozah hnen rintlak lomi puithiam pakhat tiin zo in an lo ti ding, tiin an ti. An puithiam cun monu le mopa cu khui ah an um a ti tikah annih in mileng khaan ah an um an ti. Antoinette Boudel, nangmah in Jacques de Vialle cu kumkhua na nupi si dingin na pom maw? tiah puithiam cun kutsihnak a tuahsak. Kum thum a rei hnu, 1797 September ni 12 ah fanu an nei ih Emily tiah hmin an pek. Biakinn khawnglawng pawl kha cerek ah an tuah ih khawnglawng aw theih a theih nawn lo. A pa in, "Kan fanu atu vekin ṭha tein baptismnak a ngah thei ih a tawk deuh lai, ram dinhmun khal a ṭha vivo thlang ding," tiin a pa in a ti. Kum a rei vivo ih a nu in, "Pathian in in sersiam, in duhdawt tuk na thei maw ka fanu?" tiin thu a sim. Emily khal in, "Ka thei ka nu," tiin a sawn. Cu zawngah a pa a ra ih, "Ka fanu, na nu thawn ca nan zir tlang maw?" tiah a sut. Emily cun, "Ka pa, ca ka siar thiam zo," tiin a pa ih hnenah a sim. Miss Duberville tlawng ih cazirnak ah saya le tlawngta an pehpar awk dan a ṭha lem lo. An siamah nu cun, "Nan zate nan tlung thei, Emily piano zir dingah tang aw," tiah a ti. An siamah nu cun, "Tum hmen, tum hmen, na rualpi Hortense de Corsini hnakin na thiam sawn ding na thei maw?" tiah a ti. Cutikah Emily in, "Ka bang tuk zo, siamah nazi 3 luan ka tum zo," a ti. Emily cu thla a cam ih, "Aw Bawipa, upa pawl ruangih ka tuarmi harnak pawl ka lo hlan," tiah thla a cam. Emily ih nu a na ih a pu in a pa ih hnenah, "Ka fanu hi sivai fimnak ka neihmi thawn dam a theih nawn lo. Netabik dinhmun hrang kan timtuah a ṭul ding." A nu cun a ui hnenah, "Ka fale pawl ka u ka lo ap, ka um lo sung run kilkhawi aw." Miss de Vialle cu a kum 34, 1810 September ni 17 ah a thi. Ni malte a rei hnuah Emily in khal a thei ve ih a nute in, "Ka fanu, na thinnatnak cu ca na zir in a zia vivo ding. Na um a nuam deuh asile bawra ah ka lo hruai ding," a ti. A nute cun a hruai ih, "Ka fanu amah cu tlawng uktu Sister Dinavate tiin an ko." Sister cun, "Kan hngahhlapmi Emily a thleng zo. Ka fanu, Sister te thawn umtlang nuam na ti vivo ding, ziangkim a remcang ding." Sister cun, "Ka fanu, na kum tla a kim zo. Bawi Jesuh ih thi le sa ngah thei zo na si." Emily cun, "Awle, Sister, ka nu in cumi hrangah Pathian thu in zirh," tiah a ti. Thla malte a rei hnuah a veikhatnak Bawi Jesuh ih thi le sa a sang. "Aw Bawipa Jesuh, thuphan simnak in huater aw," tiah thla a cam. Kum 2 a rei hnuah a pu le a nute hnenah a leng. Midang pawl in, "Sister Portal Kaing ih um nunau mawite zo a si," an ti. Ṭhenkhat in, "A tunu Emily de Vialle," an ti. "Amah cu Sister tlawng ah a um. Tlawngpit caan ah a pute a leng ṭheu," an ti. A pu in Emily hnenah, "Ka tunu, na pa in a lo ngai tuk ih in tlung dingin in cah," tiin a sim. Emily cun, "Cuti maw, ka pa in tlung ding in ti ahcun ka tlung ding," a ti. "Ṭhawinon, zamrang tein tuah aw, kan tlai ding," tiin Emily ih nau in a ti. Ṭhawinon cun, "Ka ruah hnakin a ṭhang. Innsang thil pawl amah in a tuah thluh ding. Amah cu ka neh ding. Hi inn ah zo a cak sawn ti kan zoh pei cu," tiah a ruat. Rei lo te ah Emily in, "Ziang ruangah Ṭhawinon in zianghman thu hmaan loin ka pa ih hnenah a sim?" tiin a nau a sim. A nau cun, "A lo na a sik si kei cu, ka u na umnak hmun ah na um ding a zum. Asinain ziangah ruat hlah, rualpi pawl thawn lekin um men aw. Dik lo zet ih hmuhsuam tuarnak le ṭhenkhat lungawinak thawn Emily in kum 3 a tuar." Emily cu sual a thlah ih puithiam Na thusimmi ka ngai ih ka tuahmi sualnak pawl zaten ka thinlung sungah ka hmu. Daithlang in ka umnak ruangah ka thin a na, tiah sual a thlah. Cutikah puithiam cun, "Minung duhnak hawl hlah, ka fanu, Pathian ih duhnak lawng tuah aw," a ti. Emily cun, "Thilri sumsaw pawl zaten ka tlansan zo," a ti. Emily cu biakinn ah a feh ih Bawipa ih thi le sa biaknak a tuah. "Aw Jesuh, na salnu hnen ihsin ziangso na duh? Ka thinlung cu na duhnak tuah dingah a si," a ti. Kan taksa a mawi thei e, kan hmel langdan zongzong pawh, kan silh le fen zong te hian rual zong a khum thei e. Mahse hei hi hria la, chungril lam en ṭhintu khan i nunnak a ngaihhlut lai ber, thinlung a thlir zawk ṭhin e. Neih ro sum le pai zongah rual pawh kan pawl pha lo thei. Mahse hei hi dawm te, i thlarau a hausa e. Hei hi hria la, chungril lam en ṭhintu khan i nunnak a ngaihhlut lai ber, thinlung a thlir zawk ṭhin e. Tam tak kan cing, tlemte kan seng le ṭhin. Lungawinak kim hmu zo reng an um si lo. Duhsam ai ah tam pawh nei mah sehla, an ṭha reng a muang thei lo. Krista an nei si lo. Awle hei hi hria la, chungril lam en ṭhintu khan i nunnak a ngaihhlut lai ber, thinlung a thlir zawk ṭhin e. Thlamuannak Krista cu a vin lo zong zel la, i nunnak a ngaihhlut lai ber, i thinlung kha hlan ang che. I thinlung kha hlan rawh le. Italian missionary Brazil ah mithianghlim sinak reng khatnak ah an khaisang. Kum 2001 kum ih mifarah harsa pawl bom ruangih thah tuartu Italian missionary Fra Nazareno Lanciotti cu June ni 13, 2026 ah Our Lady of the Pilar Parish, Jauru, Brazil ram ah mithianghlim sinak co thei ding ih a reng khatnak ah khaisan a si. Fra Nazareno Lanciotti cu Italy ram Rome khuapi ah March ni 3, 1940 ah a suak ih 1966 ah puithiam sinak a rak ngah. Kum 1971 ah Brazil ram Jauru ah Pathian rian ṭuan dingin a thleng. Taima zet le duhsaknak thawn Pathian hna a ṭuannak ruangah amah theitu pawl hmuahhmuah ih thinlung sungah tuini tiang a caam ringring. A sentel lai ahcun mi capoh a hmang tak, asinain siangbawi tlawng a luh hnu ihsin thinlung sungte ih daite thlacamnak le mi thungai ṭihzahnak pawl a zir. Bawipa ih thi le sa upatnak le Bawinu Maria upatnak thawn thlacam hi a rak zuam zet. Puithiam cannak a ngah ni ih Bawinu Maria hnenih thil pahnih a dilmi cu thianghlim te ih um thei dingin le paisa duhhamnak thinlung hlon thei dingin tiin thla a cam, tiah a rualpi Osviadu Piva in a sim. Fara Nazarenu cu meisa um lonak le midang pawl thawn pehtlaih awknak harsat zetnak hmunah a um ko nain a thinlung in Pathian ih kilkhawinak huham a tumzia hi a zum hnget ih a langter. Thil tampi a tuah thei, a cang thei lomi ti ih ruahmi hman cang theitertu a si. Paisa a nei lo, nikhat cu innsaknak thil man pawl pek ding ni a rung thleng. 7500 lawng a nei. Rinlopi in a kut sungah paisa a ṭul zet cu a rung thleng. Pathian ih kilkhawinak in ziangtik hmanah a tansan siang lo ti kha a lang, tiin a rualpi pa cun a sim. Amah thawn rualpi ṭha aw zetmi Ottavio timi pa ih a simmi cu Fara Nazarenu thawn phone thawn kan be aw ṭheu. Kan inn ah a ra leng ṭheu. Cule kei khal a hnenah ka va umpi ṭheu. Kum tintein December thla a rung thlen cun ka fale khal ka hruai ih in rak cangcawi ṭheu. A veikhatnak ka ton ahcun Italian mi ṭihnung um deuh tiin ka hmu. A hnenih sual thlah feh ding tla hi in kawk pang pei maw tiin tla ka phang zet. Asinain sual ka vun thlah taktak ahcun ka ruah vek si loin Bawipa ih thi le sa sungih ummi Jesuh vek rori in ka thinlung i hlau. Sual thlah timi cu fapa tlanhlo a pa ih hnenih a rak kir sal vek kha a si, tiin a ti ṭheu, tiin a sim. Marian siangbawi pawl Fara Nazarenu cu Brazil ah Marian Movement of Priests ih hotu bik rian rak ṭuantu a si. Atu ih Marian Movement ih aiawhtu ih ṭuanvo neitupa Ottavio in Fara Nazarenu cu Mary le Bawipa thi le sa tlun ih upatnak sang zet neitu le sual thlahnak khal ngaisak theitu, sual cawhkuannak khal nasa zet ih tuah theitu a si, tiin a ti. Thihnak tuar tiang rinumtu Fara Nazarenu cu amah le mah kha mifarah harsa bik pawl le mi ih ziang siar lo ih an hnonmi pawl hrangah ti thei tawk ih hnaṭuantu a si. Our Lady of the Pilar Parish ih a um lai ah mi bawmtu pawlkom a dinsak ih sivai lam khal hnaṭuan nei lo pawl, cun thil ṭha lo tuahtu hlawhhlang pawl ti vek pawl kha an ṭulsam vekin a bawm. Hiti ih a hnaṭha ṭuan duh lotu mi pahnih cu February ni 11, 2001 zan ah khan lukhuh khum in a inn ah lut tahratin Fara Nazarenu ih a dunglam lu ah pakhat in a kap. Fara pa cu a thaizing February ni 22, a kum 61 ah a duhdawt zetmi Nu Maria vekin a renmi a Pathian hnenah a nunnak cu a liam. Fara Nazarenu ih thihnak cu zumnak ruangih huatnak tuartu timi April ni 14, 2025 ih Pope Francis ih a nemhngetmi a capi sung vekin pawlpi in a cohlang a si. Fara Nazarenu cu June ni 13, Our Lady of Pilar, Bauru khuapi ah zinglam nazi 10 ah Pope aiawhtu Cardinal João Braz de Aviz in mithianghlim sinak rengkhatnak dinhmun ah a khaisang a si. Himi thuthang cu Vatican News in kan donmi a si.